Oleme taaskord rääkimas niisugusest toredast projektist nagu Nutitund. Selleks olen kutsunud stuudiosse Birgi. Tervist! Tere! Võib-olla alustaks räägi, kes on sinuga siin täna kaasas? Meil on täna kaasas 5. klassi Pelgune gümnaasiumi õpilased, kes pärast näitavad, mida nemad järgmisel kuul hakkavad avalikustama avalikusele. Okei, aga võib-olla vaatajatele meeldetuletuseks paari sõnaga, et mida see projekt endast kujutab Nutitund? Nutitund igasse kooli on algatus, mille on ellu kutsunud Eesti Informaatika Õpetajate Selts, Telia Eesti ja Haridus- ja Teadusministeerium, et koolides tõsta digikasutust, et nii tahvelarvuteid kui ka 3D-printereid kui ka igasuguseid roboteid. Ja mõte on siis selles, et iga kool eli õpetajad tulevad meie Facebooki kogukonda ja annavad siis teada, mida nad on teinud. Ja iga kuu lõpus loositakse siis auhindu välja. Aha, ma vaatasin ennem, kui me rääkisime, oli sul igast huvitavaid ja toredaid fakte, siis kuidas see projekt on hetkeks läinud? Ja, et kõigel esimesel kuul me alustasime siis rahulikult, et 43 kooli tuli osalema ja tegid 72 postitust. Aga teises kuust alates on nende postituste arv jõudnud kuus juba 150 ja kokku on nüüd kahe poole kuuga osalenud juba 85 kooli. Ja hästi põnev on nagu vaadata, mida koolis tehakse. Et näiteks septembris oli siis Bebot, üks väike robot, mis oli siis peaaegu igas asutuses kasutusele võetud. Uh-huh. Ja oli siis Padleti seind ja Kahoodi testi tehti hästi palju. Oktoobrikuus oli meil 45 õpetajat, kes rääksid oma lugusid, et kuidas nemad üldse digikasutuse juurde jõudnud on ja mis nemad sellest tänapäeval arvavad. Ja nüüd novembri kuu keskel on siis jõudnud siuke huvitav teadmine meile, et eesti keele ja matemaatika õpetajad on meile kõige õvem postitajad ja arvavad teada, mis nende tunnis toimub. Ja see meie jaoks on nagu väga äge, sest et meie arvasime, et tulevad arvuti õpetajad postitama, aga juhtus hoopis midagi ägedamat. Aga see on väga positiivne, et tegelikult see projekti mõte ongi see, et arvutiõpetajad vast juba nii ehk nii kasutavad nutiasju, küll aga teistesse nii-öelda tundidesse tuua rohkem nutikust juurde. Just. Küll aga ma vaatan, et olete kaasa võtnud siin erinevaid valgeid asju, nimetagem neid asjadeks praegu. Et võib-olla räägime natuke nendest sealt, et vaatan ühe, mille ma kuju kindlasti ära tunnen, võiks oleks lumehelves, et mis endast kujutab. Ja, et tegelikult on käimas üks teine konkurss veel, on 3D-ehete konkurss, mis siis saab novembri lõpuks ümber. Et võib siis teha 3D-printeriga, CNC-pinki ja tikkimismasinaga asju. Ja meie õpilased on siin nüüd teinud 3D-printeriga mõned sellised katsetused, et milline nende meelest võiks olla üks jõuluehe välja näha. Uh-huh. Ja üks oli siis jõuluelve. Ja noh, me siin kogu aeg näitame, nüüd ma rõhkusin ära selle tee peale, eks ole. Aga kelle oma see on, lapsed? See on meie Oliveriga oma. Nii, ja mida te siis tegite või? Räägid selle meile natuke sellest. Esimesena me hakkasime otsima näiteks lumehelveste pilte. Mm-hmm. Ehk siis võrdlesime, lumehelpeid on teatavasti mitu tüüpi on internetis pilte. Mm-hmm. Näite mulle ka veel täpsemalt läbi, et kuidas te tegite? Kas tegitegi siuks ühe juppi või? Jep, ühe sellise juppi ja siis tegime copy-paste. Aha. Keskele tegime ringiga. Jah, et vanasti oleks pidanud siis kõik ise igakord joonistama, nüüd on digimaailmas copy-paste appi tulnud. No just jah, et siin vaatan, et isegi ise võid ju joonistada, aga paperi pealt ikkagi nii-öelda 3D asja välja ei lõika. Ja, et... Küll aga, kui sa siin juba rääkisid, et tegite siin ühe asja ja copy paste ja kus kohas siis, vaatan, et teil on kaasas tahvel arvutid. Ja kas te siin tegitegi? Täpsemalt projekti, millega me välja printisime, siin ei teinud, selle tegime Tinkercadis. Aga alguses tegime jah siin. Ehk et käeproova oli üksses rakenduses nagu praegu siin on. Mm-hmm. Aga võib-olla näita paari sõnaga, et mis sa siin teha saad ja kuidas sa toimetad? Tegemist on muidu siukse vahva programmiga nagu 3D Kretionist ja tegemist on Eesti startupiga. Aha. Nii et meil on väga vahva just see võimalus, et me saame Eesti koolist testida Eesti asju ja tegelikult meie lastele näidata, et ka nemad võivad tulevikus äppe luua sellised. Okei. Okay. Nii, aga näita meile, mida sa siit teha oskad. Siin... Me tegime siin vahepeal tegime sellise raketi. Aha. Ja siin on siis, siin saab liigutada, suurendada neid. Ah, erinevad objekte teha nii-öelda ühtepidi ja teispidi suuremaks, väiksemaks. Mm-hmm. Saad lisada veel erinevaid objekte ja põhimõtteliselt see, mis sa siin valmis teed, sa saad ju ka välja printida 3D printeri peale, eks ju? Aha, väga hea. Aga vaatame, meil on siin veel asju, jah? See sama, mis sa praegu just kätte võtsid, et... Nüüd trukud tegid sellise asja. Et mis te siin täpselt tegite või mis õnnestus ja mis ei õnnestunud?
See pidi siis tulema niimoodi, et me pidime tegema nagu päkapi komitsi. Aga meil oli, me tahtsime siukseid huvitavaid kujundeid kasutada ja siis me otsisime siukseid erinevaid, näiteks spiraal, kolmnurk, siuke pall, mis on hoopis kandiline. Ja siis neist erinevalt panimegi kokku sellise päkapi komisi. Just, ja põhimõtteliselt samamoodi nagu ka lumehelves oli tehtud, on ka see, eks ju, siis 3D printeri peal tehtud ja nii-öelda väga-väga ilus, ütleme, jõuluehe, eks ju. Ja et nüüd tegelikult peab, või saab ju kasutada erinevaid värve plastikud ka, aga meie vaatasime, et palju lihtsam on künnelakiga lihtsalt ära värvida pärast ja jõululätendus peale panna ja mitte keegi ei saagi aru, et kuidas asjad tehtud on. Aga mis selle 3D printeri teie maailmas üldse veel põnevat on, mille pärast me nagu soovitame ka nutitunni jooksul siis asju teha, ja on see, et me saame teada, mis on asja sees. Nii. Et me võime ju poest osta mingisuse asja, aga me kunagi ei julgeda lahti murda. Aga võt, need asjad, kui me printime, me saame ka katki murda ja vaadata, millised sõrendikud ja asjad seal sees on. Ja see paneb hoopis teistmoodi mõtlema, et kuidas üldse midagi asjad maailmas toimivad. Et võt, see on siuke lapsepõlve mälestus sellest, et ma võtsin raadio lahti või midagi siukest nagu vanavanemad tavast räägivad, mida tänapäeva laps ei ole kunagi saanud teha. No, minagi veel võin rääkida. Väga põnev oli omal ajal kruvikeeraja kätte asjad lahti võtta, alati jäid pooled jupid üle ja loomulikult see asja enam ei töötanud. Jah, võt, aga jah, tänapäeval, kuidas sa võtad arvutid lahti ja võtas, kohe on garantii läinud, nii et... Paraku vastab tõele, vastab tõele. Aga millised võiks olla veel teie nii-öelda eesmärgid siis veel, mida te see aasta sihite selle projektiga? Me siime seda, et tegelikult me jõuaksime peale selline põhikooli ja algkooli osas ka gümnaasiumõpilasteni, et ka nemad tegelikult võtaksid sõna, milline tuleviku kool välja näeb ja kuidas nemad sinna hakkaksid panustada. Ja nad võiksid seda nagu visualiseerida erinevate piltide ja mõtete skeemide alusel. Nii et ka selline väike tegevus meil käib. Ja kindlasti seda, et kooli tuleks rohkem sellist digitaalset õppesisu, et me ei peaks nagu kõike ise võib-olla looma, aga et meil ka teenuspakkujad saaksid tegelikult meile koolidele juba teha valmis lahendusi, et me ka sellest kindlasti räägime sellel kuul rohkem. Just, et nüüd kindlasti veel iga Eesti kool, Eesti klass, iga Eesti õpetaja veel teiega liitunud ei ole. Ja need, kes veel ei ole, kuidas nad teid üles leiaksid ja kuidas nad saavad teiega liituda? Et tuleb lihtsalt minna Facebooki ja otsida üles nutitund igasse kooli. Ja kuna see on meil EV101 ka kingitusi, ehk siis kingitus meile endale, siis ka sellelt lehel saab siis aadressi kätte. Okei, nii et kõik Facebooki või EV100 lehele ja olete oodatud osalema projektis Nutitund.